Ni nanti samo tambunsu salah ni. Tambunsu saketek. Iyo, masuakan se obeng tunjang tu saketek ni, ha. Cari ya. Jadi, deh. Kuahnyo baa, Tin? Jan banyak bana. Elok salayang. Assalamualaikum sanak, ambo kini barado di nasi kapau Ni Epi. Nasi kapau Ni Epi ko ndak bosan-bosan ambo makannyo. Ko yang paling ambo rekomendasikan di kapau. Tau ndak, ambo pasan tadi tambunsu. Taunyo ado sebengnyo, ado tunjang, ado dendeng. Nah, itu yang paling ambo suko. Wak cubo dulu sanak, cuci tangan dulu sanak. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Ah, caliak sanak. Ko ambo pasan tadi, tambunsu, ado dendeng, ado tunjangnyo. Banyak sebengnyo mah sanak. Harus cubo ko sanak. Makan nak dulu sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Bumbunyo tu sanak, gimana taraso di lidah ambo. Dendeng sanak. Tunjang kali sanak. Jan lupo minum sanak. Beko tu sakik sanak. Tinggal sanak. Ondeh, jimek bana sanak ah. Cuci tangan dulu sanak. Alhamdulillahirabbil alamin.